Teacher Asha. Tìgear? Tìgear? Deha Tìgear a Janu, sin sgeulachd acamse. Ha is a cahulla dinne gre materiali an sin sgeulachd. Materiali? Chanye Tìgear? Oh, shaw. An Tìgear a falaf a yeri caig. Shom a chorom. Mae hai Tìgear i Tìgear, ie fe Tìgear. Ha misio yn Tìgear i'r as, ag ys ha ceich i'r le ac ym. O, ha sy'n e ceith blasta. Ach, ha rwyd ag yn Jeffrey ym at ywyn. Jeffrey ti? Se Tìgear yn ym. Siaw mw chwos yn. Ha pat ar anu dyr iawn i'ch gyda chota? Chan ys yn co i'r hau brein. Chanie Tìgear y hwn y ddigiad yn ie. Chanie! Se mater iawn i hwnnw, y se'n stori ac ymsa a sio. Chanie'r Tìgear a'n hwn chefeg y chota i'r ac eichyr, eichyr! Mater iawn i! Och, fyrri! Chanie mater iawn i egloch o hwn ymsa eichyr. O, glifam a ha? Ach, siaw, dio!